Tha an t-àm ann a-nis airson Timcheall an t-Saoghail. Gach seachdain tha sinn a' toirt sùil air dùthaich ùr, saoil càit am bi sinn an t-seachdain sa? Innis Tìle! Tha Innis Tìle an seo san Roinn Eòrpa. Agus seo agaibh criomag fiosrachaidh no dhà mu dheidhinn Innis Tìle. Cha mhòr nach eil an àireamh as motha de volcanoan ann na tha ann an àite sam bith eile. Tha eadar 150 is 200 volcano san dùthaich, agus tha 35 dhiubh sin fhathast beò. Ann an 2010, spreadh fear dhiubh agus chruthaich e sgòth a bha cho mòr agus cho dorcha nach b' urrainn do phlèanaichean sgèith air feadh na Roinn Eòrpa fad seachdainean. Do-chreidsinneach. Tha a' phàrlamaid as sine san t-saoghal ann an Innis Tìle. Thòisich i sa bhliadhna 930, sin còrr is 1,000 bliadhna air ais. Tha tòrr fuarain theth aca, 's e th' annta sin ach àiteachan far a bheil an t-uisge gu nàdarrach blàth is faodaidh tu bhith a' snàmh ann, an creid thu? Faodaidh tu dhol a shnàmh a-muigh fad na bliadhna, fiù 's nuair a tha i fuar a-muigh. Smaoinich. Uill, sin agaibh e airson Innis Tìle. Saoil càit an tèid sinn an ath-sheachdain? Tillibh thugainn airson faighinn a-mach.